Lub nqaij txiab no qab tag li phooj ywg. Qab tshaj plaws. Qab tiag tiag. Yeeb mas 10 zaus ib zaug li. Tab sis nws mus lem ib yam koj mas yeej tuag tiag. Koj yeej mus koj nyiam paub tias cas. Nom muaj tus cub nom, thiab los kawm ib hnub hnub ib hmo hmo yuav ua li cas. Kuv ntawm no ua luam yeeb los kuv twb mas ci na. Mas lawv ntes na. Ua li tom Nplog teb mas tej zaum yuav tau zog thiab, tab sis Nplog teb mas lawv muaj nyiaj, lawv muaj nyiaj rau nom, ho lawv nqa a kas nrog tsis txhob loj thauj xwb. Txawv tib si. Tom cov tsis ua txhaum tau ntau kawg. Kuv yog cov mus kiag sab nraud mas tsis txhom, txhom sab no li txhom tau tas. Cov los sab teb cov los, kuv cas cov rov qab los tsob tsib teb chaws mas tsawg tus yeej tsis dim xwb. Cov mus tsob tsib teb chaws tod mas ho dim, lawv tsis kam. Tsis mus txhom nrog los tsuas txhom tod li, txhom tau ntau tshaj plaws. Los tsuas ruam nyob tsib mus hu nrog lawv hwm rov xwb. Ib lub teem ko mas pas muaj coob muaj dab tsi nrog nrog nyob. Vaj txi twb muaj li, ib lub teem ko feem muaj, qhov teem ko feem muaj ob peb kaum tus vaj txi. Cus tis mas yog los tsuas teev cus tis na. Nyob twg Xub, koj puas pom? Kuv pom, ho tias puas yog Xub kuv pom ne. Nyob ze no. Xub nyob ze xwb. Tseem me me. Ob puas ib puas, kuv no ntaj tias 12, 15 thiab no. Nag kiag ob lub tsho paj thiab nag kiag peb lub tsho lawv twb yeej tau tias hu. Pom tus yug npua. Ntiav tsis yeej pem roob pem xwb ntag los. Tsis luag ho sab no, sab ub li xeeb neeb tab sis peb xub li tom, ob xub tom, koj npias luaj neb cog pawg tus no. Ntev ntev lub ntaub twg. Yog no 11, 12 sij xwb thiab lawm yog. Koj sab tag 2 sij mas tom lawv nyuam qhuav 2 sij tsaus ntuj na. Tom lawv mas zoo nkaus nyuam qhuav yog 4 sij 5 sij yuav tsaus ntuj xwb, 2 sij tsaus ntuj thaum kuv mus ib zaug. Kuv ua ti no koj mas sau ntawv mas txhoov thiab hlis thiab teb yus thiab npawg tooj. Tiab thiab os na, tiab thiab os na. Cov muaj noj ntxiag xwb. Kuv twb sib nthe ua hauj lwm ntws no, ua hlob ua npua ua no, tsis cia tsis pom lawm, tsis cia koj cia tom tus no. Cov nyuj tau siav. Tau, los ntshav kuv nyuam qhuav nkaus rau los ntshav. Yog noj noj tuag ntag lauj. Cov no pem muab npo coj txiav txiav mas. Thaum tsab no yawg npuag taub hau, yawg npuag kom kab lawm mas tus kab muaj ib pluag. Neb nws tuaj lig, yawg npuag peb kuj tsis hais, tuaj lig mas, tuaj lig mas haus caum na no. Muaj hauj lwm lauj, koj haus lawm tsis qhia kuv zoj. Qhia tsis tau lauj, qhov no xwb. Tag kis los neb lawv vais koj. Nyob tsis ntoo ne. Hais yam tav no nqaij siav lawv twb noj tas, nqaij twb siav mam tuaj xwb, tuaj no ua hauj lwm li neeg luag. Nyav xov, thaum cawv, thaum ua qhov cawv no khaws lub khob qhuav la. Yog npua ho qhov muaj cawv, nyiaj haus tas ces kuv tsis tuag zoo thiab los kuv ntshai tias yawg npua tsis ua li ne. Khab los twb tsis muaj cawv na no tias, koj kho hauv pib qhuav xwb puas yog no tias, khab tij muaj cawv ho yawg no thiab, yawg npua npleem tuaj. Tsis muaj cawv yog koj tsis rau no. Tshaib tus kuv los, khaws khob qhuav kom kuv los qaug cawv. Ua cov tsib no noj ob tug no xwm tshaj plaws Hmoob. Lawv tuaj ntej tag, yus ib leeg lawv tsis muab rau. Thaum peb mus ua nej los lawm tag thaum kuv mam rov qab mus hlob vij na. Cov Hmoob nej cov tsib lwm sib ceg sib ntaus qhov koj na. Lawv cem cov Hmoob ntau li. Cov tsib los cov tsib los tag kiag lawm, cov tsib los li cas. Cov tsib ua cov tsib los. Thaum peb mus noj nram công trường na, thaum mus noj su nram công trường na, mas lawv nqa ib xu tuaj mas 10 leej ib qho na. Mas los txog tom koj tes los txog tes cov yeej ib co tsis paub cai kiag ntag. Los txog ntua tes los hais. Nws poob plig thiab na. Los txog no ces tej npau taws ces tej paub lub npe mas kuv mus nug lawv rau, kuv muab nyias thaib tes duab kuv mus nram hiaj, kuv nram tes, muab gửi ra. Tsis đuổi tsis kab mas, tsis txog hnub kawm huam heej mas yus tau hais, mus hais kiag rau lawv tias ub cov neeg ua mov mas luag thuam kuab, peb tus me nyuam los nqa ub nqa no no kuj cem li. No xwb mas txhob khoom khai npe rau na. Peb nkag twb tsis muaj dab tsi los thiaj li pog xab tsis kav mas phem phem no. Peb mus twb tsis tau, yog tias peb tej me nyuam los nqa ub nqa no, nqa dej haus nqa dej hlab mis tooj kuj cem mas tus ntawd mas txhob tuaj ua mov na. Hais kiag li rau xwb mas. Yawg thaij yawg xwb. Yawg thaij yawg, yawg thaij yawg xwb mas. Tsum na no tej ntawd tsis tseg kiag. Ua li ntawd kuv tau sau ntawv tuaj rau kuv tias koj mus ntshe nco ntsoov thaij tso rau yawm thuj yuav nyiaj xwb koj thiaj tsis tau tes mus kheem ntawd. Kuv tsis kuv tso, kuv tsis kuv thaij. Ces yus tso ntawd lawv paub tias yus tso yus thaij xwb. Tawm kuv tuaj ne. Ua cov txiab no mas tsis zoo txiab ntev. Ntev rau dig ntawd lawm. Twb tau txog nrab. Hais lus xwb mas. Puas hais dab tsi? Ua nqaij noj na no. Koj tseem ua mus kawm ntawv 96 xwb mas. Nrog xeeb xwb mas, 96 xwb mas. 97, 98 li. 96, 96 bây giờ là 24 tuổi. Yog 34 tuổi, phauj Seej. Yuav cov hais mas ziag no yog tus niam txiv Zeej lam kawm xib kuab ntawm koj thiab mas peem tau ob tug nom. Ruam tshaj. Phauj Seej na. Yog tsis nyiam kawm thiab tsis kuv hais yom. Ua khuv xim txiv Zeej, txiv Zeej tshau. Tau dự bị năm tiếp theo chính thức mas ib ntau na, ces chuyển no mus kawm luật sư xwb. Teb chaws koj siv zog, koom txiv kuv xav tom qab yog tsis muaj chỉ tiêu muaj thi yeej tau xwb thiab. Yog kawm txawj mas tau xwb, siv tsis kub nkav, zoo yeej txham thi koj. Roob nom yeej tsis muaj yeej tsis tau. Vim saib xwb los. Tub roob nom yeej, yuav tau ntseeg yawg nom tau nrog yawg nom nyob pem tau zaj thiab. Lawv xya leej tub mas pheej yawg nom tau lwm los. Yog yawg nom txiv Zeej tau mas tau tias. Saib tom qab yog nws txiv Zeej tseem tau thiab. Rov qab mus thawj yawg nom, peb lam rov qab mus yuav yawg cov koob hmoov. Yawg nom cem los peb rov qab nyam. Puas tag koj tshav tias ntshe tsis yuav koob hmoov ntshe yog tias txiv zaj tau rov qab mus yuav. Yog tau peb mam yuav xwb. Tau mas peb yog tau thiab mas tuag peb mam mus tau. Peb mus yuav koob hmoov Tsis khum thiab ntag, yog nom cov me nyuam yom. Teeb yog nom xauj lawm mas yog nom tsis muaj nyab lawm. Kuv hais, peb tej tua coj, ces kuv tias yawg tsis tau hais no, yawg tiag no, hais qhov peb los npuas los tsab, yawg tsis tau hais no. Ntshai ub yom. Hnub peb rov qab sab laj pem koj, yog kuv rov qab hais li thiab los yog tias txiv ub hais ntag lauj. Twb hais li tej thaum ntawd zoo li koj los ho tsis tau ces peb tej sawv nqees ces kuv tias tsis yog yawg no, niam hais ntawd no Fab Fav tug li, Fab Fav tooj suav nkaus. Yog, kuv yeej xav tias txiv ub no, peb pw hais luaj ne. Thaum ntawd koj tseem nyob suab yom, dab yom, peb tseem nyob suab yom, mas yog tias o, Hnub vam neb, hnub vam neb los ntej wb los los qab li yawg kuj hais, zoo nkauj yawg thov nom rau ua lawm. Cai cai ua. Lawv paub kwv txim ib yam lawv hais ib txoj tshaj tim koj ua tej ua txog npiv twg xav no, yog tswv hnav pab no tej muaj noj dab tsi kiag tswv hnav pem tuaj zaum pem toj lawm. Tswv hnav pab los? Ib txoj tshaj tswv hnav pab lawm. Nqaij txhiab lawm, qab tiag tiag lawm. Cov, muab cov rooj neb so, muab ntxuav rau, npais mas rau. Nyob pem koj yawg tseem nyob yawg a, yawg laus tseem nyob yawg laus a. Hais tau lus a. Qhov xwb ntag, yooj yim cia no tsawg mas mus saib leej koog xwb los muab tsev xwm yug tau na. Tso ntsev xwb tsis ntshai, tso kom qab ntsev rau. Tso tsis na. Tso nrhiav cov phaj mus faim mus nrhiav kom tau los zaub li. Phaj, tso lub loj lub me paj tsiav tsuav nkawd thiab. Nyiam, ob phaj yog.